بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Мухтасар «Хьамалат ахлакъил Къуръан» жайна доьшуш дара вай. Имам Аджуррис язйина ду иза, даьхнарг шайх Халид ас-Сабту. Имам Аджуррис боху, Дала къинхетам бойла цунах, عن الحسن, Хьасанагара дора, Хьасан ал-Басри ву. قال, цо элира: مررت أنا وعمران بن الحصين. ТӀехвелира со Ӏимран ибн Хьусайни. Ӏимран ибн Хьусайн сахьаби ву. على رجل, цхьа къонахчунна, يقرأ سورة يوسف, доьшуш волу сурат Юсуф. فقام عمران يستمع لقراءته. Ӏимрана ладогӀа гӀоьттира цуьнан къираатега. فلما فرغ, Къуръан доьшуш верг ша деш ваьлча, سأل, цо цхьаъ йийхира боху. Ша Къуръан деш ваьлча, цхьаъ яьхна цо, нах гӀуллакх сагӀа доьхуш, Къуръан доьшуш сагӀа доьхуш санна. فاسترجع, Ӏимран ибн Хьусайнца: إنا لله وإنا إليه راجعون, элира боху. وقال, цо: انطلق, дӀавало, аьлла. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, суна, со хезна ву хьуна Делан Элчано олуш: من قرأ القرآن, цхьаммо Къуръан дешахь, فليسأل الله عز وجل به, цо Деле доьхийла оцу Къуръанца. Деле доьху хӀун ду? Къуръан чохь цхьаммо деха аьлла хӀума делахь, Деле доьхур ду цо. فإنه سيأتي قوم, цхьа къам дохур ма ду. فإنه سيأتي قوم يقرؤون القرآن, Къуръан доьшур ду цара, يسألون الناس به. Цара Къуръанца нахе доьхур ду цара. Нахе цхьаъ доьхур ду цара. Къуръан деш ваьлча, дика, дика Ӏамалшца Деле доӀа дан йиш ма ю. Иштта Къуръан деш ваьлча, Деле доӀа дан йиш ю. Амма Къуръан дешнера бохуш нахера, нахе хӀума деха йиш яц. قال محمد بن الحسين, Мухьаммад ибн Хьусайн, имам Аджурри ву, цо боху: في هذا بلاغ لمن تدبر. Инша кхачаме ду-кх боху цо, кхачам бу-кх, тоам бу-кх боху цо. لمن تدبر, ойла еш волчу, инша Дала хьадис дарий. Цу хьалха ша дийцарга, оцу хӀуманна тӀехь тоам бу لمن تدبر. Оцу хьадисана ойла йина волчун. فاتقى الله عز وجل, Делах кхоьруш хилла волчун. وأجل القرآن وصانه, Къуръан сий дина, ларвина волчун. وباع ما يفنى, доьхкина волчунна чекх дӀадер дерг, بما يبقى, бух дуьсур долчунца. И бохург ду. ДӀадер дерг дӀа а доьхкина, бух дуьсур дерг хьаоьцу, эхартахь дерг, эхартахь дерг эцна волчун бохург ду цунах. والله عز وجل الموفق لذلك. АллахӀ ву тавфикъ луш, аьтту беш верг оцу хӀуманна. Баб, хӀара дакъа ду, أخلاق المقرئ, Къуръан доьшуш верг вайрий? Къуръан кхечуьнга доьшуьйтуш верг. Мукъри мила ву? Вахой нахе Къуръан хьоьхуш ву-кх иза. Нахе, наха доьшуш долу Къуръаниг ладугӀу цо, гӀалаташ нисбо, цунах мукъри олу, кхеча Къуръан доьшуьйтуш верг ву-кх иза. إذا جلس يقرئ ويلقن, охьахиъча, кхеча Къуръан дешийтича, ويلقن, царна хьалхара доккхуш, لله, Делан дуьхьа болх беш верг варий? لله, Делан дуьхьа иза, عز وجل, Делан дуьхьа болх беш верг, عز وجل. ماذا ينبغي له, цунна хӀун ду цо дан дезар? أن يتخلق به, шегахь гӀуллакхаш хила деза цуьнгахь. ينبغي لمن علمه الله الكتاب, тӀехь догӀун там ма бу хьуна, АллахӀа шена шен китаб Ӏамийна волчунна, цо хӀун дан деза аьлча, فأحب أن يجلس, цунна лаахь, охьахаа, في المسجد, маьждиг чу, يقرئ القرآن, Къуръан нахана хьеха, لله تعالى, Делан дуьхьа. يغتنم قول النبي, пайда эцар бу цо, пайда эца беза цо, цу тӀехь ду пайда эца боху. يغتنم قول النبي, пайхамар дош дуй, صلى الله عليه وسلم, цунах пайда эца Пайда эца беза цо боху. ХӀун дош ду иза? خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Шу уггар дика верг ву, Къуръан Ӏамадина, и кхечунна дӀахьехнарг бохуш долу. فينبغي له, цунна тӀехь ма ду, أن يستعمل من الأخلاق الشريفة, шегахь лелада, сий долу, лераме долу гӀиллакх шегахь лелада. ما يدل على فضله, и гӀиллакхаш цо лелийча, гойтур долуша, хӀара кхечарел гӀолехь хилар гойтур долуш, وصدقه, хӀара бакълуш хилар, хӀара бакъ хилар гойтуш, гӀиллакхаш лела деза цу шегахь боху цо. Ӏилма Ӏамош волу стаг, Ӏилма, иза веза ма вуй кхечул а. Хьо кхечул веза хилар гойтуш, хьоьгахь гӀиллакхаш хила деза боху цо. وهو, и хӀун ду аьлча, أن يتواضع في نفسه. Иза шен дегӀехь охьатаьӀна эсала хила веза иза. إذا جلس في مجلس, шен мажлисехь охьахиъча. ولا يتعاظم في نفسه. Шех тамаш беш, воккхавеш хила ца веза боху. ويتواضع لمن يلقنه القرآن. Иштта гӀиллакхехь эсала охьатаьӀна хила веза иза, ша Къуръан хьоьхуш волчунна. ويقبل عليه, цунна тӀеверза веза иза, إقبالا جميلا, дика тӀеверзарца. وينبغي له, иштта цунна тӀехь ма ду, цуьнгахь хила дезаш ма ду, أن يستعمل مع كل إنسان, муьлхха хӀора адамаца лело деза цо, يلقنه, ша цунна цхьаъ хьоьхуш валахьа, ما يصلح لمثله، ما يصلح لمثله. Ша хьоьхуш варий, цуьнан хьоле хьаьжжина, цуьнца догӀуш дерг гӀиллакхаш лело деза цо боху цо. إذا كان يلقن عليه الكبير, масалан, цо хьоьхуш валахь, воккхачуьра хьоьхуш валахь, والصغير, жимачуьра хьоьхуш валахь, والحدث, жима стаг ву, жима стаг валахь. صغير жиманиг ву, бер далахь. والحدث жима стаг ву. والغني вехаш верг валахь. والفقير къе валахь. Оцу хӀораница, оцу хӀорани хьоле хьаьжжина, гӀиллакхехь хила веза, гӀиллакх лела деза цо боху цо. فينبغي له, цунна тӀехь ма ду, أن يوفي كل ذي حق حقه. Кхочушдан тӀехь ду цунна хӀора хьакъ долчун шен хьакъ. ويعتقد الإنصاف, цунна хета деза, ша нийсо еш ву аьлла, إن كان يريد الله, ша нийсо ян еза аьлла хета деза цунна. إن كان يريد الله, АллахӀ везаш и валахь, عز وجل, بتلقينه القرآن, ша Къуръан хьоьхучу хенахь. لقن يلقن бохург, хьарам ма цхьа لقن, ахь цхьаьний цхьа хӀума Ӏамадар бохург ду иза. Цхьа хӀума ахь цхьаьний багделлар бохург ду иза. ثم ينبغي, цул тӀаьхьа там ма бу цунна, أن يحذر, ларвала веза иза, على نفسه التواضع للغني. Ларвала веза иза, вехаш стагана хьалха охьатаӀарх ларвала веза иза. والتكبر على الفقير. Куралла яраллех ларвала веза мискачу стагах. بل, муххале а муха хила веза, بل يكون متواضعا للفقير. Мискачу стагана охьатаьӀна хила веза иза, مقربا لمجلسه, шен мажлисана герга валуш, متعطفا عليه, цунах къахеташ, يتحبب إلى الله، АллахӀ, يتحبب إلى الله عز وجل بذلك. Ша АллахӀана везийта цо, и боху цо барцани. ويتأول فيه ما أدبه الله. Цо лардийр ду шегахьа, шегахь кхочушдийр ду, ما أدب الله, АллахӀа, ما أدب الله به النبي صلى الله عليه وسلم. АллахӀа пайхамарна Ӏамийнарг дарий, иза, цо Ӏамийна долу гӀиллакхах, иза шен дегӀахь, иза кхочушдохьуш ду и боху. حيث أمره, АллахӀа амр дина пайхамаре, أن يقرب الفقراء, мисканаш шен герга бан беа. ولا تعد عيناك عنهم, хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьийзаделахь царах. Царах дӀа ма верзалахь дуй мискачу нахах. Маца хила вай. إذ كان قوم, цхьа къам дара боху, أرادوا الدنيا, дуьне дезаш болу, فأحبوا من النبي, царна лиънера пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم, أن يدني منهم, шайна йисте вала лиънера царна боху пайхамар. أن يدني منه مجلسهم. Шайн мажлиса пайхамара йисте вала лиънера царна. Шайца охьахаа лиънера царна. Иза Маккахь хилла болу къурайши. дуьне дезаш долу нах. وأن يرفعهم, шаьш хьалаайбойла лиъне царна, على من سواهم, кхечарна хьалха. من الفقراء, кхин болу мискачу нах бу, царна шаьш хьалаайда лиънера оцу нахана боху. Шайца къамел деш, шайца охьахиъча, кхечаьрца охьа ца хууш. فأجابهم النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара жоп делла хилла царна, إلى ما سألوا, цара дехар, цара болх дина хилла цо. لا لأنه أراد الدنيا. Шена дуьне дезар бахьана долуш ца дина цо иза, ولكنه, амма цо хӀунда дина аьлча, يتألفهم على الإسلام, ислам динца цара уьйр лоцур йолуш. Цара ислам дин марздеш дина дара цо и боху. Юьхьараш. Цара дин бахкийтина, тӀаккха кхета-кхетан, тӀаккха дин цара тӀелаьцча, тӀаккха кхидерг жим-жим, жим-жим цара тӀелоцур долуш иштта, йо, и ният хилла цо. وأرشد الله نبيه صلى الله عليه وسلم. Нисвира тӀаккха АллахӀа шен пайхамара, صلى الله عليه وسلم، على أشرف الأخلاق عنده, уггар лекхара долу, уггар лераме долу гӀиллакхаш тӀе шен гергахь цу тӀе нисвира цо иза. فأمره, цо цуьнга амар дира, أن يقرب الفقراء, мискачу нах шен герга бала бе аьлла, وينبسط إليهم, царна велало аьлла, векхало аьлла, ويصبر عليهم, цаьрца собаре хила аьлла, وأن يباعد الأغنياء, бехачу нах гена баха аьлла. Муьлш бу уьш, муьлхха бехачу нах бац уьш, муьлхха берш бу аьлча, الذين يميلون إلى الدنيا, дуьнен тӀе дӀатаьӀна болу, дуьнен тӀе дӀатаьӀна болу. ففعل. Эхарта дицина дуьнене таьӀна болу нах бу уьш. ففعل, тӀаккха кхочушдира пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وهذا أصل يحتاج إليه جميع. ХӀара бух буй, хӀара бух бу хьуна, бахара, хӀара бух хьашт бу хьуна, доккха. Массо а من جلس يعلم القرآن, Къуръан хьеха охьа мел хиънарг вуй, цунна оьшуш болу бух бу хьуна хӀара боху цо. ويعلم القرآن والعلم, иштта Къуръан хьеха, Ӏилма хьеха охьа мел хиъначун оьшуш бух бу хӀара ша бийцинарг боху цо. يتأدب به, гӀиллакх лоцур ду цо, и гӀиллакх шегахь хуьлуьйтур ду цо. ويلزم نفسه ذلك, шен дегӀ цу тӀехь сацадийр ду цо, إن كان يريد الله بذلك, нагахь санна АллахӀ везаш ша валахь оцу хӀуманца. АллахӀан дуьхьа ша деш делахь. И Ӏилма хьехар, Къуръан хьехар бохург ду цуьнца. وأنا أذكر ما فيه, ас хьахдийр ду-кх, оцу шен чохь ما فيه, оцу ша дийцина долу хӀума дарий, оцу хьокъехь дерг, деанарг хьахор ду ша, хӀунда ليكون الناظر, хир волуш хьожуш верг, في كتابين, окху жайнаш чу, ша яздина долу жайна дарий, الأخلاق حملة أهل القرآن. Окху жайни чу хьожуш верг хир волуш فقيها, кхетам болуш, بما يتقرب به إلى الله. АллахӀана шен герга вуьгуш долу хӀума дарий, мила ду, цунна и хуур долуш цунна. ويقرئ لله عز وجل, Делан дуьхьа Къуръан дӀахьоьхуш. ويقتضي ثوابه, Делера ял езаш, من الله, Делера, لا من المخلوقين, АллахӀа кхоьллина болчарах, цаьргара ца езаш. وأحب له, суна дезара цунна, إذا جاءه, цхьаъ вагӀахь и волча, من يريد أن يقرأ عليه, лууш верг вагӀахь окхунна Къуръан деша, من صغير, жиманиг хуьлийла иза, أو حدث, жима стаг хуьлийла иза, أو كبير, воккха верг хуьлийла, окхунна Къуръан деша цхьаъ вагӀахь цаьрга. أن يعتبر كل واحد منهم. Царна терго, хӀоранна а царна терго еш хила веза иза. قبل أن يلقنه من سورة البقرة. Ша цунна Суратул Бакъара хьехале. يعتبره, и хьожур ву цунна хьоле. بأن يعرف ما معه من الحمد. Хьожур ву, мел ду и хьамд, алхьамд дуй, Фатихьа ду цу дуьйцург. Фатихьа тӀехь лаьцна хӀун ду, хӀун хаьа кхунна хьожур ву иза. إلى مقدار ربع سبع. ربع سبع. Цхьа жуз хиллал барам бу кхин, оццал барам цуьнгахь долу хӀума хӀун ду хьожур ву цуьнгахь боху иза. СубӀ Къуръан аьлча, Къуръан ворхӀ декъе декъча, ворхӀалгӀа дакъа ду. Оцу ворхӀалгӀа дакъа, иза 30 жуз ворхӀ декъе декъча, мел цхьа диъ жуз иштта хуьлий? Диъ жуз ца ваьлла. Оцу диъ жузе рубӀ, цуьнан диъалгӀа дакъа хуьлу. Иза цхьа жуз хуьлу кхин. Иштта цхьа Фатихьатий цхьа жуз долу, цхьа жуз дуй, оцунна хьожур ву иза боху цо. Уьш нисдан хьожур ву иза. Обычно иштаниг Ӏамош ма хилий, массо а кегий болчу хенахь. Куттабаш чу, хьуьжарш чу, иштаниг шкахь. Цундела оцунна хьожур ву и боху. Оцунна Ӏамадийр ду цо. أو أكثر, я цул жима дукха а хилийта там буй, مما يؤدي به صلاته, шен ламаз дарий, кхочушдийр дерг, иза нисдийр ду цо цунна боху цо. Бакъарача цунна Ӏехадийр. Фатихьатий, цхьа жуз доцуш ду сурат ши. ويصلح أن يؤم به. Иза хьалха деш хир йолуш, цунца хьалха деш йолуш, нахана хьалха ламаз дайта йиш йолуш хир йолуш, иза оцунца шегахь дагахь хӀуттуш ду цунца. في الصلوات, ламазашкахь хьалха йолуш, إذا احتيج إليه, хьашт хилча кхунга. فإن كان يحسنه, нагахь санна цунна хууш валахь и дезаш, Фатихьат а, жуз. وكان تعلمه في الكتاب, куттаб ша Ӏамийна хилахь, куттаб ша хьуьжарш санна йиш хилла цу хенахь. Иза кегий ша берашна Къуръан деша Ӏамош хилла цигахь, дага Ӏамош хилла цигахь. Маьждиг ши стаг хуьлуш хилла уьш. أصلح من لسانه. Дагахь цо Ӏамийнехь, тӀаккха أصلح من لسانه. Кху мотт нисбийр бу цо. Махраж кхиъ нисйийр цо цунна боху. وقومه, нисвийр ву цо, حتى يصلح, иза мегаш хир волуша, أن يؤدي به فرائضه. Цо шен фарзнаш кхочушдийр долуш цунца. Кхочуш там хир болуш. ثم يبتدئ, тӀаккха волур ву, يلقنه, Ӏамадан цунна, من سورة البقرة, Бакъара сурат хьоьхур ду цо тӀаккха. وأحب لمن يلقن, суна деза, цхьаъ вахахь, хьеха, إذا قرئ عليه, кхечо кхунна Къуръан дехахь, Къуръан дешахь, Къуръан деша вахийна ву, кхечо кхунна тӀе, кхунна Къуръан дешахь, أن يحسن الاستماع, цунна ладогӀа дика хила деза цунна боху, дика ладогӀа деза цунна. إلى من يقرأ عليه, шена Къуръан доьшуш волчунна. ولا يشتغل عنه بحديث. Цунна тӀе дӀа а вирзина, къамел дийр дац цо, ولا غيره, кхидерг дийр дац цо. فبالحري, герга ву хьуна, أن ينتفع به, иштта хилахь иза, цо тӀе а вирзина дика цунна ладогӀахь, иза герга хир ву хьуна, ينتفع به, кхунгара пайда оьцур болуша, من يقرأ عليه, кхунна Къуръан доьшуш волчо. Иза герга ду хьуна боху пайда эца. وكذا, иштта, ينتفع هو أيضا, кхунна шена пайда хир бу боху. ويتدبر, ойла йийр ю цо, ما يسمع من غيره, кхечуьнгара шена хезаш долчун. ربما, хила там бу, كان سماعه للقرآن, кхо ладогӀар дарий Къуръанан, من غيره, кхечуьнгара, له فيه زيادة منفعة. Цунна кхин а сов пайда хила там бу боху. أو أجر عظيم, йоккха ял. ويتأول قول الله عز وجل, Ӏамал йийр ю цо Делан дашца, Делан даш ву бохург дийр ду цо. وإذا قرئ القرآن, Къуръан дешчу хенахь, فاستمعوا له, дика ладогӀалаш цунна, وأنصتوا, дика, цу кхин а дика ладогӀалаш, ойла тӀе а йохуьйтуш. لعلكم ترحمون, иштта и болуш бахьа, АллахӀа шух къинхетам бан герга ду шуна боху. فإذا لم يتحدث مع غيره, цо кхечуьнца къамел ца дахь, وأنصت إليه, дика цунна ла а догӀахь, أدركته الرحمة, къинхетам буй, и къинхетам хир ма бу цунах, من الله, Делера. أدركته الرحمة, тӀекхуьур бу цунна къинхетам Делера. وكان أنفع للقارئ عليه. Иза кхунна Къуръан доьшуш волчун иза пайдехьа а хир ма ду. وقد قال النبي, аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم, لعبد الله بن مسعود, Ӏабдуллах ибн МасӀуде, رضي الله عنه: اقرأ علي, деша суна Къуръан. قال, цо элира, فقلت, ша элира боху Ӏабдуллас: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أقرأ عليك وعليك أنزل, хьуна Къуръан доьшур ду ша, хьуна тӀедоьссина долушшехь? قال, цо пайхамара элира, صلى الله عليه وسلم: إني أحب أن أسمعه من غيري. Баккъал со дезаш ма ву и, со дезаш ма ву ладогӀа Къуръана кхечуьнгара. Кхечо доьшуш ладугӀуш хаза ша боху. ТӀаккха боху: وأحب لمن كان يقرئ. Суна деза, нагахь санна цхьаъ валахьа, хьоьхуша, Къуръан хьоьхуша, ألا يدرس عليه وقت الدرس, ца доьшийла лаьа шена дарс долчу хенахьа, إلا واحد, цхьаммо бен. Хьуна цхьаммо Къуръан доьшуш дуй, цхьаммо бен ца доьшийла деза шен бах цо. ولا يكون ثان معه, цуьнца шиъ хир воцуш. Кхузахь го хьуна, боху, стаг Къуръан ладугӀуш верг цхьаъ хуьлу, шиъ, кхоъ, пхиъ хуьлу, Къуръан доьшуш. Ткъа цаьрга массаьрга ладогӀур ма дац цо. Иза боху ду цо, цхьаьнгге бен ла ма догӀу бах цо. فهو أنفع للجميع, и массарна пайдехь долу бах цо. أما التلقين فلا بأس أن يلقن جماعة. Амма хьалхара дахар дарий, иза хӀума дац ахь, тобанна ахьа, жамаӀатна хьалхара дахча. Ахь доьшу, بسم الله الرحمن الرحيم, бухара, тӀаьхьа доьшу, بسم الله الرحمن الرحيم, талкъин олу. Хьалхара дахар. Иза хӀума дац бах цо. Амма хьуна кхечо доьшуш хилча, цхьаьнгге бен ма дешийла бах. وينبغي لمن قرئ عليه القرآن. ТӀаьхьа ду хьуна цхьаммо шена кхечаьрга Къуръан доьшуш верг вуй иза, فأخطأ فيه القارئ, къари галвалахь, أو غلط, и гӀалат валахь, ألا يعنفه, цуьнгара, цуьнан юьхь яккха ца еза цо бах, وأن يرفق به, кӀеда хила веза цуьнца, ولا يجفو عليه, цуьнца веккха хила ца веза, шога хила ца веза, ويصبر عليه, собар дан деза цо цунна. فإني لا آمن, со, فإني لا آمن أن يجفو عليه, со кхерамаза ма вац бах цо, أن يجفو عليه, цо и цуьнца веккха хилахь, فينفر عنه, и цунах вадарх бах цо. И цунах вада ма мега боху цо, и ведар вац аьлла, мер паргӀат вац ша боху цо. Цо цунна шога хилахь, вада там ма бу цунна доьшуш верг. وبالحري, герга ву-кх и санна верг, ألا يعود إلى المسجد, маьждиге юха ца ваа там бу иза. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамарс аьлла: إنما بعثتم ميسرين, баккъала шу дахкийтина ма ду аттонца. ولم تبعثوا معسرين, шу дахкийтина дац хало еш нахана. والحمد لله رب العالمين.